Belajar mari belajar, berguru janganlah jemu, tuntut ilmu hendaklah sabar, kemudian selagi mampu. Tuntut ilmu wajib sabaran, walau hujan panas berdebu, walau harus kita berenang dalam lautan yang banyak hiu. Bahkan benar, karena Nabi pernah sabdakan, orang Islam wajib berilmu, walau jauh ke negeri seberang, negeri Kelantan, Cina dan Hindu. Oh tulungun ilma walau bisin, tutuplah ilmu walaupun ke negeri Cina. Nyo tengok kon, Cina kata kono, tengok nampu tapu lah, besar lah.